Thilsiam Thu, bung 31. A thupi: Jakob a inkuante tawh a ganhon tawh jam mang. Chang 1. Chun, Jakob in Laban chapate'n, Jakob in i pau â zosia a lâkpiak sik sek in, zia lopina a mu zosia hile i pa â lak ah pat a mu ngen ahi, a tiu thuthang a la he ta'n. Chang 2. Jakob in Laban maisua chu tuma lam ah gual khan a chung in a tai ta puai ti a he'n. Chang 3. Lalpa'n Jakob kiang in, La suante gam, la chipite kiang lam in chia kit ta'n, la kiang ah um zing ding ka hi, a ti'n. Chang 4. Tichun, Jakob in lo lam ah a gan gual umna a kimu dingin Rakhel leh Lia va ko dingin mi a sawl a. Chang 5. A kiang un, La pau mêl ka et leh tuma lam gual ah khan ka chung hin a tai ta puai ti ka hi'n; himaleh, ka pa Pathian chu ka kiang in a um zing hi. Chang 6. La pau na hi theitawp in ka sêm hi ti nang unle la hiau a. Chang 7. Himaleh, la pau chun ei thêm a, ka law hi sawmvei hial ei hi danglam piak ta'n; ahi'nla, ei suksiat ding vang Pathian in a phal lo ahi. Chang 8. A jêmpawlte chu la law ding hi hen, a ti leh, gan zosiate chun a jêmpawl ngen a hun hing sek un. Chun, a jêmtante chu la law ding hi hen, a ti leh, gan zosiate chun a jêmtante ngen a hun hing kit sek un. Chang 9. Zia gual chun Pathian in la pau ganchate chu lâkpiak in, kei kiang in ei pia ta ahi, a ti. Chang 10. Chuleh, gante chu a hum kipat lai ua chun ka mang in ka vak dâkdaw leh, a chal, gancha bawte zosia chu a jêmtante, a jêmpawlte leh a jêmkai zengzungte ngen ahiu a. Chang 11. Chun, ka mang ah chun Pathian vansawlchâk in, Jakob, ei hun ti'n; ken le, Zia hin ka um hi, ka ti'n. Chang 12. Ama chun, Hang khawdâk inla en tiam in, kêlchal gancha baw zosia saw, a jêmtante, a jêmpawlte leh a jêmkai zengzungte ngen ahi tau hi. Laban in la chung ah thil a bawl zosia hi ka mu suak ei ve. Chang 13. Keima hi suangphu ah sathau la nuna, ka kiang ah thu la tiamna mun, zia Bethel Pathian kha ka hi. Tu'hin kipan inla, zia gam ah kipat hin pawtdok inla, la pianna gam ah chia kit ta'n, ei ti hen, a ti ta'n. Chang 14. Chun, Rakhel leh Lia chun a dawnhu a, a kiang in, Ka pau in ah kei uh â dingin chan ding leh go khop ding a um nalai ah a hem? Chang 15. Ama'n gamdang mi dan ah ei ngai hilo a hem? Ei zuak in ka man uh le a ne zo ta ngal in. Chang 16. Pathian in ka pau ah kipat sum a lâkpiak thil zosia chu eimau leh i chateu â ding ahi. Ahi'n, Pathian in la kiang ah a gen taphot chu hi mai in, a tiu a. Chang 17. Chun, Jakob chu a kisa'n, a chapate leh a zite chu sangawngsau chung in a chuansak a. Chang 18. Kanaan gam ah a pa Isaak kiang lam ah chia dingin, a gan nei zosia, a thil kholkhawm zosia, a gan lawdawsate, Padan Aram gam ah a kholkhawm zosia chu a sawmdok sik sek tai. Chang 19. Laban chu a belam mul mêt ding ah a chia mang kâl ahi'n, Rakhel in a pa in dawi pathian limte chu a la gûk mang piak a. Chang 20. Chun, Jakob chu Aram mi, Laban hetlo kâl in a gûk in a la kigel mang ta'n, a jam mang ding chu ama a la hil masa puai. Chang 31. Chutichun, a nei zosia tawh a tai mang ta'n; Chun, a kipan ah, Euphrates luipi a kân in, Gilead tâng gam lam zuan in a chia tai. Thupi: Laban in Jakob delpha. Chang 22. Chun, a ni thum ni chun Jakob a jam mang tai ti Laban a hil phat un, chang 23, a chanaute a pui in, ni sagi lam tiang in a va del a, Gilead tâng gam ah chun a va del pha ta'n. Chang 24. Ahi'n, Aram mi Laban kiang ah chun jan ah a mang in Pathian a kilâk a, Jakob kiang in a sia hi'n a pha hileh, bangma genlo dingin ching thei in, a ti'n. Chang 25. Laban in Jakob chu a del pha ta'n; Jakob in a puan in chu tâng gam in a la jâk a, Laban inle a chanaute tawh Gilead tâng gam ah chun a puan in uh a jâk tau a. Chang 26. Laban in Jakob kiang in, La thilbawl dan hi bangtidan a hem? Ka hetlo kâl in la la tai mang ziang a, chemjam mang ah pui mang suakte gual in ka chanute la la pui mang ziang a. Chang 27. Bangziak ah a gûk a tai mang ah, a gûk ah ei nusia, kipâknate, late, khuangneute leh tingtangte tawh ka thâk theina ding ah ei gen masa lo hial la hem? Chang 28. Chuleh, bang a tia ka tute, ka chanute ka chawp malam phal lo la hem? La thilbawl hi ngolhuai tak ahi. Chang 29. Hun bawlse thei ka hi'n, himaleh, la pa Pathian chun tu jan ah khan Jakob kiang in a sia hi'n a pha hileh, bangma genlo dingin ching thei in, ti'n ei hil a. Chang 30. Ahi'n, la pa in lam ah chia nuam male chinle, bang a tia ka inkuan pathian limte lei gûk mang piak khel khel a hem? a ti'n. Chang 31. Jakob in Laban a dawnhu a, La chanute hi thagum in ei lâkpiak ziang khan la, ti ka lau ziak ahi. Chang 32. Kuale, la pathiante lim la muna taphot chu hing pua'n a, ka inkuante mitmu ah hin nang â ka kiang ah um chu enchian inla, kilâk ziang in, a ti'n. Rakhel in a la gûk lam Jakob in a la he puai. Chang 33. Chun, Laban chu Jakob puan in ate, Lia puan in ate leh a suaknu panite puan in ate chun a lût pek a, himaleh a mu zo puai. Ahi'n, Lia puan in ah kipat chun a pawtdok a, Rakhel puan in ah chun a lût kit a. Chang 34. Rakhel in a inkuan pathian limte chu a la lâk, sangawngsau chung dâp chutnate lak ah a la koi, a la chutkhum ahi'n, Laban in a puan in sung zosia chu hawlsuak maleh, bangma a mu ta puai. Chang 35. Rakhel in a pa kiang in, La ma ah ka din theilona ziak hin ka lalpa lungna ki hen; numei dan pangai chu ka chung ah a tun lai tak ahi ngal in, a ti'n. Tichun, a in dawi pathian limte chu a hawl a hawl a, himaleh a mu zo ta puai. Chang 36. Chun, Jakob chu a hung lungna ta'n, Laban chu a vau tai. Bang ka hi khial ah, bang a hem ka gitlona, hiti lawm lawm ah lei hun del zui ziang hi? Chang 37. Ka van zosia la sualum let a, la insung van himhim bang la mu em? Eite ni chungchâng ah thupukna a siam theina ding ua, ka chanaute tawh la chanaute hin a dik leh a maw ei tan piak uh hen. Chang 38. Kum 20 hial la kiang in ka la um ta hen, la belampite leh la kêlpite'n no a nei khial ngai puau a, la belam hun lak ah a chalte le ka me kha puai. Chang 39. Gamsa peliamte le la kiang ah ka hun pui ngai puai; a mangte thasâng keima'n ka dit sek a, sûn hileh, jan hileh a kigumang taphot lei ditsak sek hi. Chang 40. Zia gual hin ka um sek in, sûn ah nisa ka thuak a, jan ah khawvot in ei hi genthei ma ma sek a, ip le ka imu khop ngai puai. Chang 41. Zia kum 20 sung hi la in ah ka um a, la chanute law dingin kum 14 la na ka sêm in, la ganchate law dingin kum 6 la na ka sêm kit a, ka law chu la sawmvei hial lei sukdanglam piak in. Chang 42. Ka pa Pathian, Abraham Pathian, Isaak in a laupa chu ka kiang ah um lo hi vang leh, tu'hin le ngawnchang ah ei chiasak ngei ngei ding la hi hilam. Pathian in ka genthei dan leh ka sep gim dan a mu'n, zia jan ah chun a hun vau ahi chu lam, ti'n a dawnhu a. A thupi: Jakob tawh Laban in thuthung siam. Chang 43. Laban in Jakob kiang in, Chanute hi keima chanute ngen ahiu a, naupangte hile keima naupangte ngen ahiu a, ganchate hile keima ganchate ngen ahiu. La mu zosia hi kei â ngen ahi sik sek ui. Tuni hin zia ka chanute chung leh a cha hinteu chung ah hin bang a hem ka bawl thei ding? Chang 44. Hung tiam in, thutiam bawl hitiu; zia chu nangma leh keima kikâl ah hiatpitu hi hen, ti'n a dawnhu a. Chang 45. Tichun, Jakob in suang pakhat a la'n, a phu a. Chang 46. Chun, Jakob in a chanaute kiang in, Suang hun la khawm un, a ti'n. Suang a hun lâk khawm uh chu a tiang khawm un, a kiang ah chun an a ne tau a. Chang 47. Laban in zia suang tiankhawm chu Jegar Sahadutha a sak a, Jakob in Galeed a sak hi. Chang 48. Laban chun, Zia suang tiankhawm hi tuni keima tawh nangma kikâl ah hiatpitu ahi, a tia. Ziaziakchun, a mun min in Galeed sak den ahi tai. Chang 49. Laban chun, I kikhen phat leh Lalpa'n ei veng gel ta hen, a ti ziakin, a suangphu chu Mizpa a sak a. Chang 50. Ka chanute hi la hi genthei ah, ka chanute hilo midang zi la nei chun, en in, kuama i kiang ah a umlo inle, Pathian chu keima tawh nangma kikâl ah hiatpitu ahi, a ti nalai a. Chang 51. Laban in Jakob kiang in, Zia suang kitiangkhawm leh suang kiphu, keima leh nangma kikâl ah kikoi hi en tiam in. Chang 52. Thilphalo kibawlpiak tualo dingin, keima zia suang kitiangkhawm khêl ah hin la kiang lam ah hung puang ka tin, nang le zia suang kitiangkhawm leh zia suang kiphu khêl ah hin ka kiang lam ah hung kin la, zia suang kitiangkhawm hi ei hiatpitu hi hen la, zia suangphu hile ei hiatpitu hi hen. Chang 53. Abraham Pathian, Nahor Pathian leh a pau Pathian chun i kikâl in vaihawm ta hen, a ti kit a. Jakob inle a pa Isaak in a laupa min chu sal in a kitiam tai. Chang 54. Chuleh, Jakob in tâng ah chun kithoina a siam a, a chanaute chu vaithum ne dingin a ko a, vaithum ne zo in tâng ah chun a giak tau a. Chang 55. Chuleh, Laban chu zingkâl matak in a tho a, a tute leh a chanute chu a chawp a, a maljawl zaw in a nusia a, a umna lam in a chia kit tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.